Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 8 dap ba 835 dap dung ginra, Mungnyang ginwang Namma mare Lukwa kawng kaw, June 7 ya jahpawt hkying 7 manit 35 aten kaw, Myen Hpyen Gumshem Dap Hpyen Shamu Shamawt Hpung hpe KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai lam nga ai. Dai Myen Hpyen Gumshem Dap Hkamaya 116 hpung gaw, Hpakan de na shamu shamawt yu wa nna, Namma hpyen dap kaw wa hkring la nhtawm, bai matut shamu shamawt chyinglau wa ai kaw, KIA hte KPDF pawng hpawm hpyen hpung ni, bawm hte num daw mali lang hkap shingla gasat ai re lam chye lu ai. Gasat gala byin ai hta Myen Hpyen Gumshem Dap maga na, marai mali si sum nna marai lahkawng hkala hkrum ai lam nga ai re hpe, shawng lam shiga kaw na chye lu ai. Ndai Myen Hpyen Gumshem Dap hpung gaw, KIA masat 6 hte masat 26 dap dung ginra kata hkan mung, shamu shamawt chyinglau hkawm ai majaw, KIA hpyen dap hte gasat poi jahkring hkring byin nga ai re hte, lai wa sai bat laman hkan mung gasat gala byin ai lam nga sai re hpe chye lu ai.